Ukraina ve Kanada uçucı silâ teminlenilmesi aqqında añlaşma imzalay bile. Bu aqta Kanada mudafaa naziri Harcit Sacan ile körüşüvden soñ Ukraina İç işler naziri Arsen Avakov haber etti. Muzakereler Torontoda Ukraina islâatları boyunca keçken üç künlük konferentsiya çerçivesinde ötkerildi. Ondan ğayrı, bütün dünyadan kelgen iştirakçilerniñ tahminen 800 munaqaşası beklenile. Forumnıñ esas mevzularından biri Ukrainanıñ yatırımcılıq imkânları ve onıñ Rusiye tecavuzından qoruvı. Kanada ileride de Ukrainağa destek kösterecek. Daima daa ne yapa bilecegimizni tüşünem. Ukraina islâatları üzerinde daa çoq iş olsa da, inkişaf ete. Ve bu islâatlar Rusiye tecavuzı vaqtında qolay olmasa da, toqtamayıp keçirile. Bir sıra körüşüvler keçirdik. Esas körüşüvlerden biri Kanada mudafaa nazirinen oldı. Anda arbiy işbirligimizni muzakere ettik. Esas meselelerden biri zemaneviy uçqan silâ tayinlenmesi, eki-üç ayda tafsilâtlarını muzakere etsek, artıq añlaşma tizmege mümkün olacaq.